Kadokave KAT News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen adap kimi akardom nangparju-iklo. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. Langhin constituency angkang Langhin Sport Association Auditorium hur along Paipai niphai 29 arni anerlo porphai 12 apor malom BJP asong pen mass joining ajaimek kapadopon abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Langhin Mondol Committee ameiphu Sunil Boro pen kachepahemphupon amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA atum Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, EM Dharendra Brahma, MAC atum Ramsing Timung, Richard Tokbi, lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলত যোগদান কৰিছে, যিটো দলৰ পৃথিৱীৰ ভিতৰত আটাইতকৈ জনপ্ৰিয় আৰু পৃথিৱীৰ ভিতৰত আটাইতকৈ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আমাৰ চৰকাৰ, অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া গৃহমন্ত্ৰীৰ নেতৃত্বত, লগতে জে পি নাড্ডা, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কেন্দ্ৰীয় সভাপতি। Mass joining amei along akaprek kaprek rat chari asong along kacherapdun atum amethang asong pen che-osi BJP asong along bang 1500 sose atum kachingbidun abirta ripdunlong. আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন আহি আছে। এই নিৰ্বাচনৰ আগে আগে ৰাইজে জে পি নাড্ডাৰ নেতৃত্বত কেন্দ্ৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সভাপতি, লগতে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত, অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু লগতে অসমৰ জনপ্ৰিয় তথা কৰ্মসূচী হিচাপে পালন কৰা মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু লগতে প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত তেওঁলোকে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ মিত্ৰীয় দল হৈ আৰু পুৰাকালে তেওঁলোকে ছাৰ, আজি কি কি পাৰ্টি যোগদান কৰিছে ছাৰ? আজি কি কি পাৰ্টি যোগদান কৰিছে আমাৰ? আজি আৰু লগতে APHLC আৰু কংগ্ৰেছ। Chokihola Police Station kaparlo Koilamati pen kahelo kilometer 18 sose arta kejum a-Karbipi atum ok kachori dam ahut pangthekthekthe otlangno atum inut aphan apran armutdet lapen inut aphan non anta kelonglelang abirta pherangke Peter Teron pen birta nangpale. Upper Degrum Biren Ingti arong amekar Dorsing Hanse asopi lapen Son Ingti asopi atum jirpipi banghini Paipai niphai 28 arni Langroi Suding ok kachetur dam ahut arni kangsam anta hem nangcheleledet ajok tongsekot pen api apo atum lapen rong asor chingrumsi ridamlo. Keridam ahut Dorsing Hanse lapen Manai Terangpi atum asopi Sobita Hansepi arta ningkan 11 kethitang arpum ke longdamlo. Seta inut aphan ribomlang. Non keri kelonglelang abangke Son Ingti lapen Li Terangpi atum asopi Anisa Ingtipi aphan longlelang pusi birta longdun. Paipai niphai 29 adap porphai 6 apor malom Chokihola Police lapen Borpathar Police atum keri asai kedeng ahut pherangke atum ta adim along palidunlo. Lapen postmortem aphan ponlo pusi birta ripdunlo. Ongdung arat pen chelangsi tuve ajo ta nelitum jo pangthang ta labangso osomar banghini aphansi ribomlo. Langroi bethe betha ta lang abi kethe jo anta nelitum teroi laplo, ri laplo, longledetlo. Lasi ako pini arni abang ako adap baji 5 pen ako nelitum rithulo. Lasi baji 7 ra chitim apor abangke inut Hanse hem oso, Sobita Hansepi abangke longlo. Lapen Ingti hem oso abangke non ta longlelang. Lasi non la jitu kethitanglo, labangso dead body kelong abangke non law and order aron police atum rideng hodailo. Lasi non labangso postmortem kori dampo. Lasi postmortem kori pen kopi ariyar ma lasi api apo atum siteng hong pronglo lapen rong arat atum sita chonghong pronglo. Lapen anparsitame ako non Ingti hem osopi abang non anta longlelang apotsi neli SGB Sorkari Gaonbura hoi pen thurpaksi nelitum rat chelangpetsi non nelitum ribomlang, ritali ponbomlo. Lasi longletik nelitum sangse si kelongji aphan la law and order police atum ta sitame nangridunra nangpalongpidunvek nangji pusi neli SGB ahin pen ta kachiningri paklangdunlo. Tangte la non labangso aso non postmortem pon tang aphan Compensation mate pini akerap nangtum pen pini nangji aji pen KAAC atum aphan kachiningri piji ning hangdun ma? Laso alam abang ke neli ning hang ke kalanglo, ahok lo tema, api apo atum seta keduk pungye. Apotsi labangso kerap jongsi do pulo tangte asap subak kerap abang ke nangtum kadokave KAAC ahin pen kerap kelongji aphansi nelitum kadokave rong rup lapen neli sorkari gaonbura ahin pen seta chiningri pedolo. Singke pe ok tu dam nang pusi nangthan. Mane neli abang pulo tu dam nangne ka. Neli mo nang itum nanglitum thekthe mo nang jongsi bang brek pulo tangte itum kasiksak lo pusi khangdun bom na koi kre de lo so bang. Neli dam mi pe along verji. Dam pon ke aso ta nangtun pinon, neli ke neli laso ok mari pe anang tupu. Pusi nangthan kang so bang. Kangthe kai neli ke neli bang bom de, neli ton ta chevangji pusi nangthan kang. Tangte labangso oso amen kopulo? Sobita Hansepi. Sobita Hansepi. Nangli men? Kon bar kopu? 11 bosor. 11 bosor. Nangli men abang kopulo? Manai Terang. Nangli chor amen ke? Dorsing Hanse. Neli Son Ingti. Son Ingti. Nangli rong ke? Neli rong ke Upper Degrum. Upper Degrum arong. Degrum Ingti arong. Tangte nangsopi la chetheklongledet amen abang kopulo? Anisa Ingtipi. Anisa Ingtipi. Ante labangso oso tumi hem pen nangkebar ko-an apor lo? Hem pen laso oso nangkebar ke baji 10 apor si nangbar. Kopi athe si nangkebar lo labangso oso, pini akam he nangbar ma mate kopi koson? Laso oso nangkebar ke ok ketur si kebar. Nanghe ok ri si kebar. Ok ri si kebar. Latum jirpipi banghini pi lo ma? Banghini si latum vang rapet lo. Banghini vang rapet lo. Akai ta lason ribom ma? Akai ta lason ribom. Ribom ta lapusi aning samte hem chevangpo. Lapu masi. Lapu kai asonji do pu masi nelitum ta matha krang hisap lo, pen ha aning sam abang kadokave osomar ta hem chevang-et apor abang ke nelitum ta thiridunlo, anke theklongledetlo. Labangso oso arta ko-an dolo? Ningkan 10 dolo. Ningkan 10. Tangte non labangso oso aphan ke nangtum sorkar hoi aphan mala police, law and order aron aphan nangtum kopisi pu kangtung lo, nangtum labangso aputhak? Sorkar hoi lapen law and order atum aphan neli kachidiri abang ke labangso oso nangpalong pivek nangji pusi neli ahin pen choningri lo. Tangte ne khonthe meme ke labangso oso aphan kopi koson mesen nangtum khonthe meme lo? Khonthe meme mane chinidetlo nelitum ta. Kaita lapuson sedet amatsi manghu mangram lo. Pen sitame nangri pidun vekji aphansi neli SGB ahin pen seta kachoningri pon padolo. Anpar sitame, kerap ahin sitame, KAAC ahin pen sitame, kerap labangso api apo atum aphan, labangso osomar kangbo pen ajok kerapji aphansi neli SGB ahin pen ta choningri padikrim. Ponchol. Lakha 15 Mahamaya constituency kaparlo Virvarchai Teron arong pen Ajut Teron arong adak kacheleng atovar keheno parpik ajok Paipai niphai 29 arni Virvar pen tempo kevek atum lapen Virvar athoi pen han parvo kejor kelang anirmali atum chelangsi kilometer 2 sose tovar kacheselam abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Virvarchai Teron arong pen Ajut Teron arong adak tovar keheno parpik ajok tempo kevek atum lapen Virvar athoi pen han kejor kelang anirmali atum chelangsi arlong roi pen tovar kacheselam. Laso atovar lake PWD atovar puvoiphit sitame kaselamledet ajok kilometer 2 sose ajak tempo kevek atum lapen han kejor nirmali atum tangka chirungsi kacheleng atovar cheselam nanglo. Labangso atovar pensi rong throk sose arat atum arnivang ta cheleng-ilo. Lasi prapjin pen kaselam ponji aphansi Virvar arat atum pen EM mate local MAC Lunsing Teron aphan kachiningri pado. Kokma, nelitum labang ke, nelitum kesung, ajo keso kechepon lapen han chojor chot inglong a-Karbi lapen Virvar havar a-Karbi atum, nelitum kesung ajoinesi nelitum labangso pini nelitum kachinel athengno nelitum chepaklanglo, akam ta klemlo, lasi nelitum kadokave akorte ingjir do-an chelangsi nelitum labangso akam klemlo, lasi Laso atovar ke la Virvar Tiniali pen laso atovar kopu-an lo ke, non kopupu kopipi arong dolang? Virvar Tiniali pen nelitum ata ghor agaon dolang, lapen rong nerkep sirkep dolang, lasi inglong arat lapen prai bhag pu nelitum thoi dobom, la Virvar athoi along nangpuri nelitum rong pho ne dolang, lasi inglong rong pho ne dolang, lasi la-an sitame laden arong ahithi si nelitum lapusi tovar, damlo. Tovar pike lang avelo, tovar pike lang lo, main road lo. Main road atovar lo, lain lo PWD lo. Lasi PWD lo. Lapu la keso ke-un-e pen nanglok netum jirlo phirlo ko-an ne keduk nang, kekosto nang, tempo chingdoi nang. Arnisi het laso Chingthen ta along news keklang, lason athaksi ladak ta mo nangmande nangpo, ajoinesi pini arni netum tempo atum pen thurpak wan-e tovar chibonai, netum ningkan si long batai thom phli chibonai nangji. Netum ladak local kethe keding atum anta netum anu batai batai lo kachiningri lapen phone checall lo. Bonai nang, bonai nang ke pubom ta pini arni anta bonai, netum mentulo nangbonaipo, netum ke kedam kevang ke netum jirlo phirlo pune keso ke-un-e pen nanglok arnivangsi kedam ke kevang nangji. Pute netum mentu akai laso tovar angko nangli chechak tekang alam, nangli chiting ni erlo ma sir, netum nangli la election aphrang chechak tekang alam, la election haidetlo pute labangso atovar ke nangbonaipo pusi nangli chechak tekanglo, ta pini arni anta labangso atovar theklonglang, mentulo tovar theklongpo. Ak kedam kejun netum keduk, keso ke-un-e pen danglok, chojor cholang pen danglok. Lapu-an pen netum. Ha, neli rong pen kechevan te netum kechebak, kechebak si kechevan nang nang keso ke-un-e kechevanpo ajoine seta. Seta netum keso kechelang pute. Kechebu achevan nangkoklo, chalbak achevan nangkoklo, ali puduli kave pen ajoine. Netum ko-an ne kesung boi. Lapen EM sir, alangli Lumsing Teron ta netum Aju Teron rong rang hamsi inglong ok kemung si kechoji. Lahai anta netum ripiam laplo. Local ok si kechoji. Local ok ta netum thatpi lo, pacholo. Alangli rat athengno arjap longsi kachechak kanglo. Kalanglo, Aju Teron rong ke. Ahokpet pen ne penap penapdik pen ali puduli tho ke ne nanglangpivekpo pulo. Apen hala than puja, than anglong seta penap pen JCB vanpo pu an seta nangchechak kanglo. Seta nelitum arong ke non puta EM sir nangkeklem piang thek, netum chetheklongle pinlang. Kopi apot jasi mo election ahut ta son athak nong alangli lam nangningjepo ma laho. Netum ke rat atum ke netum ke chonghong lok. Komantu si EM kevangpo ma, mantu si Lumsing Teron arje ketheklongpo ma. Tebon seta halaso alam chechak kangdet pen netum arong ke Lumsing Teron aphan ke netum ke arje amumang theklongle pinlang. Aphan chu ke bailem, bailem, poili rongso ke chithurjok, chithurjok. Ho, Lumsing sir bahai na ho. Pusi ko-an ne, idu kechinghai dunji, oso chibak bokrek, kroknek, inglong han churi dampo, han kechojor, kechingkoi. Ko-an ne, dehem mali kaliklo, keduk so kali, inglong han churi dampo, han nangchojorpo, bojar dunpo dan arong, bojar te netum ke bojar pi. Ingti menthu ata, han chojor jok ta netum ke hadak kechingkoi, ko-an ne, tovar suding kehingno, tovar ali kehingno. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Deopani College for higher secondary and degree courses at Santipur, 785602, Karbi Anglong, affiliated to ASEC for higher secondary level and Assam University Silchar for degree level. Admission open for the session 2021 and 22, only for arts stream. Offer honors in political science and sociology. Also our special features, dedicated and experienced faculty, excellent library for students and teachers, reasonable fees, large campus, educational tour for students. Lake National Highway 39 adung Borpathar Police Station adung si dolo. Labangso Deopani College lake 1st August 2009 aningkan si pangcheng. Pangchengdet pen non abang ke result mepik. Pining HS second year tame first division bang throk, second division bang throksikep, third division 56 cent percent lo pass. Pen ladak abang ke excellent library do, experience faculty do, lapen degree labang ke major ka-offer lake political science lapen sociology. Lasi dak abang ke nelitum quality education kipi aphansi nelitum bor-ilo. For more information, call 600-157-4029 or you can call 700-276-9155. Hurry, grab your seat. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Khatkhati thana keparlo Khatkhati SBI athengno Paipai 29 arni arni kangsam 3 apor malom Sabon ahom arlo gram 47 sose araki ahormu pen inut abangphu aphan nepdun pusi KAT News along birta nangpale. Khatkhati SBI athengno Paipai 29 arni puthot araki ahormu nepdun longlelo. AS01NC18 abus along Kirika Kuruk ahut Sabon Homphli arlo pen gram 47 sose araki ahormu raikom atum nepdunlo. Araki ahormu kevan abangphu amen Sukhanjan asor Usman Ali, arta 31 pusi raikom atum pen pachini. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.